Сапрет. Қызым да мен де фамилияны ауыстыруға қарсымыз. Онда, құдағай, күйеу баланы ауыстырыңыз. Мен кеттім. Құдағай, отырыңыз, отырыңыз, отырыңыз. Сізде тегі бірден ашуланып шыға келесіз ғой енді. Ой, қандай жақсы. А неге біздің фамилиямыз ұнамайды екен, құдағай? Ол былай ғой, вот біздің фамилиямыз, қараңызшы, өте танымал, өте былай құлаққа жағымды естіледі. Байболсынова. Вот оны біз қалай енді Малбағарова ауыстырамыз? Оның күші өзіңіз, а? Кәдімгідей, үндемей барып, тонға барып ауыстырады. Ну енді, құдағи ойланыңызшы, қараңызшы, вот 25 жыл бойы менің қызым